Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Devlettä poliţiya çalışannarı belli ederlär hızlı gidän arabacıları. Çok Maydan küüyündä güvennik sovedi kendi oturuşunu geçirdi. Güvennik nasaatı Çok Maydan küüyündä geçti. Onda belli edildi baş problemalar, angılarınnan küüyün yaşayannarı karşı gelerlär. Bunun için haberledi Çok Maydan küüyün primarı Oleg Konstantoglo. В этом квартале было два ключевых вопроса. Это Bu kvartalda vardı iki baş soruş: gençlerin kanona karşı gitmeleri hem kanona karşı fidannarın kesmesi. Bu olayları iisiltmää deyni gençlärlän aktiv buluşêrız, ki onnar kanonnarı esaba alsınnar, hem çalışacez onnarın dinnenmäk vakıdı taa ii geçsin. Устраивать досуг для молодёжи, открывать спортивные, культурные какие-то кружки. Komrat inspektoratın cümnä güvennii bölümün başı Pötr Kristioglo haberledi, ani bu yıl sayıya koyuldu olay, açan bir uşak evdän gitti. Bu üzerä poliţiya uşaklarlan buluşacek. В рамках заседания были затронуты эти проблемы и искали способы разрешения их, где было. Oturuşun süresindä biz belli ettik, ani lääzım uşaklarlan buluşmaa. Bizim avtobusta gelecez hem bölä olayları geçirecez. Üüretmäk kurumun direktoruna da danıştık, ki bu olaylara üürenicilär aktiv katılsınnar. Вовлечь детей также в это мероприятие, чтобы они также подготовили какие-либо сценки, чтобы детям было интересно. Güvennik nasaatında laf gitti kanona karşı fidannarın kesmesi için dä. Bu problema Moldovanın çoyu yaşamak erleri için aktual, nışannadı küü primarı Oleg Konstantoglo. На сегодняшний день очень высокие цены на энергоресурсы, поэтому к следующему сезону отопления. Büünkü günä elektroenergiya hem gaz resurslarına paalar pek büük. Gelän yılına hazırlanacez, ki insannara bu taraftan yardım etmää, belli edecez, ne kadar yakacak lääzım hazırlamaa, ki insannara daatmaa. Распределять между ними, изучить наши лесные угодья, которые уже не выполняют свои функции, провести рубку и раздать населению. Çok Maydan küüyün primarı Oleg Konstantoglo danıştı yaşayannara, ki onnar fidannarı daalarda kesmesinnär. Bu kanona karşı olay için insannar 2,5-5 bin ley ceza var nicä kabletsinnär. Ekonomika agentleri sä kabledeceklär ceza 15 bin leydän 25 bin leyä kadar. Cümnä güvenniini Çok Maydan küüyündä kontrol ederlär poliţiya çalışannarı. Şindi onnar motoţikl operaţiyasının süresindä belli ederlär, esaba alêrlar mı motoţiklların hem mopedların çorbacıları yol kuralarını. С приближением тёплого сезона, значит, на дорогах начинают появляться любители мототранспортной техники. Sıcak hava geldiynän insannar taa sık motoţikllarda hem mopedlarda başlêêrlar gezinmää. Göreriz, ani diil hepsindä var lääzımnı dokumentlär. Buluşacez insannarlan, ki onnara annatmaa, ki bölä olaylar olmasınnar. Проводим информационные кампании, встречаемся с учащимися в школах, беседуем с родителями, тут с населением местным, для того, чтобы предотвратить подобные факты. Bu yılın başlamasından Komrat inspektoratın uzmannarın laflarına görä belli edildi bir olay, açan insan dokumentlersiz transportu götürärdi. Tatyana Stavilova, Natalya Jelezova, Vladislav Tabaçuk, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Moldovada poliţiya çalışannarı yollarda hızlı gidän arabacıları belli ederlär. Nicä geçer bu operaţiya, annattı yol poliţiya çalışanı Andrey Dimitroglo. Yollarda hızlı gitmäk yol razgelmelerin baş sebebi, nışannêêr Komrat Çadır-Lunga yol poliţiyasının baş ofiţeri Andrey Dimitroglo. Это сегодня проблема номер один. Причина номер один. Büünkü günä bu birinci sebep, angısına görä çoyu yol razgelmeleri olêrlar. Maasuz operaţiyasının süresindä poliţiya çalışannarı milli yollarda belli ederlär aparatın yardımınnan, ne kadar hızlı transport götürücüleri yolda gezerlär. Фиксировать правонарушения скоростного режима. Kanuna karşı gidän insannarı belli etmää poliţiya çalışannarı kapkan maşinalarını da kullanaceklar. Водители, которые будут нарушать скоростной режим, будут... O arabacılar, angıları kanuna karşı gideceklär, ceza kabledeceklär. Bu olacek kodeksin 206-ncı statyasına görä. Bu statyada belli edildi ceza 600 ley. За превышение скоростного режима грозит водителю не только штрафом, а также лишением специального права управления транспортным средством с минимальным сроком от 1 месяца до 6 месяцев. İnsan pek hızlı gidärsä yolda, onu varınca dokumentlersiz braksınnar. Gelän dinnenmä günnerindä poliţiya çalışannarı belli ettilär 4000 arabacı, angıları yol kurallarını esaba almadılar. Onnardan 2500 ceza kablettilär. Tatyana Stavilova, Mariya Statova, Aleksandr Glekov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Komrat primariyasında geçti buluşmak, angısında laf gitti paketlemäk evin açılması için muniţipiyada. Var mı kolaylık açmaa bölä evi, üürendi Zinaida Kanţer. Komrat paketlemäk evin proektin partnörları oldular Avtonomiyanın regional ilerlemäk agentstvosu, Bakannık komiteti, Komrat muniţipiyanın primariyası hem biznes adamnarı. Buluşmada, angısı geçti Komrat muniţipiyanın primariyasında, açıklandılar bakışlar, lääzım mı osa diil lääzım bu proekt kasabaya. Muniţipiyanın primarı Sergey Anastasov umutlanêr, ani bu proekt giriştirilecek. Надеюсь, что тоже данный проект, эта работа, которая была проведена все эти 3-4 года, Umutlanêrım, ani bu proekti giriştirecez, çünkü 3 yılın sırasında iş gitti, o hazırlandı. İnsannar, angıları çalıştılar, kablettilär kazanç paralarını. Onun için isteeriz, ki ileriki proektleri giriştirärkän olmasın soruşlar. Тоже после внедрения мы не хотим, чтобы у них тоже возникали вопросы. Nicä nışannadı Gagauziyanın regional ilerlemäk agentstvonun uzmanı Valeriy Meteoglu, proektin ilk büceti kurdu 22 milion ley. Büünkü onun büceti kurêr 43 milion, urguladı Valeriy Meteoglu. Agro-Oguz asoţiaţiyası hazır katılmaa bu proektä da vermää eni avadannıkları agrar tehnikasını, nışannadı onun başı İvan Skrelä. Мы такие же граждане, такие же налогоплательщики. Biz insannar, angıları ödeeriz vergileri, da biz şükür ederiz sizä, partnörlara, ama büünkü günä biz annêêrız, ani bu proektin giriştirmesindä var problemalar, da onnarı lääzım bakmaa. Исполнительный комитет не против, будем так говорить, утверждения сметы и всего остального. Agrar bakannıın başı Sergey Brişim nışannadı, ani Gagauziyada her yıl toplanılêr 6000 tondan zeedä meyva. Çoyu buzdolapları, neredä onnarı lääzım tutsunnar, büün boş. Onun için kalkêr soruş, lääzım mı bizä paketlemäk evi kasabaya, urguladı Sergey Brişim. Проект подписывается 14.04, где сумма оценивается 20 миллионов лей. Целый год, полтора года. O imzalandı aprel ayın 14-ündä geçän yıl, neredä bücet kurdu 20 milion ley. Bir buçuk yıl bişey yapılmêêr, da avgust ayında geçän yıl Bakannık komiteti verer kontribuţiya 1 milion 200 bin ley regional ilerlemäk agentstvosuna. Bu vakıt siz var nicäydi çekedäsiniz onu, ama 30-unda imzalanêr yardımcı annaşmak, neredä bücet zeedelener 20 miliondan 43 miliona. Bän sayêrım, bu diil dooru. Где подписывается дополнительное соглашение, что говорил Сергей Николаевич, где проект вырастает в цене с 20 на 43 миллиона. Я считаю, что это в априори неправильно. Bakannık komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun buluşmanın süresindä istedi açıklamaa kendi bakışlarını bu uura. O kadar ki kimsey onu istämedi seslemää da çıktılar zaladan, muniţipiyanın primarından kaarä. Buna bakmadan İlya Uzun açıkladı kendi bakışını bu proekt için, angısı lääzımdı çeketsin çalışmaa geçän yıl, ama bu iş için bişey yapılmadı. Buluşmanın süresindä Bakannık komitetin temsilcisi nasaat etti kontribuţiyaları doorutmaa başka neetlerä. Поэтому я вам говорил и сейчас говорю ещё раз. Bän ileri dä söledim, şindi söleerim, ani lääzım bu paraları vermää başka proektä, kanalizaţiya proektinä, da bizim kasabada olmasın kötü koku. Başka türlü biz parayı sizä vermeyecez. А так дать деньги куда-то, Сергей Ильич, не получится. Bakmadan tartışmalara bu soruşta, muniţipiyanın primarı nışannadı, ani erli kuvetlär savaşaceklar bulmaa finansları da giriştireceklär bu proektä. Saymaa dikiş incä zanaatınnan Çadır-Lunga kasabasının yaşayanı Olga Kistel zanaatlanêr. Bu işi o babusunda gördü. Küçüklüündän taa ilerleder bu zanaatı. Taa derindän süjetimiz. Sayma dikişi gagauzların el incä zanaatının en evelki çeşitlerin birisi. Sayılı dikiş ornamentlerindä toplu halkının istoriyası, kulturası hem dünneyä bakışı. Olga Kistol sayma dikişini babusunda ilk sıra gördü. Я очень удивилась, на самом деле, когда она показала свою работу. Pek şaştım, açan onun işlerini gördüm. Babum pek çok kırda işlärdi, kaavi hem kuvetli bir insandı. Ama bakmayarak buna, onun yaşamasında sayma dikiş işi her avşam vardı. Когда она мне показала вышивку крестиком, я была удивлена, что, несмотря на труд, не женский, скажем так, просто мощнейший труд, она всегда находила время, чтобы сесть и повышивать. Herbir dikişin var kendi maanası hem simvolikası. Onnar gagauzlarda evlattan evlada verilerlär. Şkola zamannarında Olga Çadırlunga incä zanaat okulunda bu işä üürendi. Büün o sayma dikişininnän serbest vakıdı süresindä zanaatlanêr. Kendi işindä eni tehnologiyaları kullanmaa savaşêr. Я перешла на натяжку, потому что так крестик чётче, ровнее, прямее. Bän pladı germää başladım. Bölä dikişçiklär taa uygun, taa kıvrak olêrlar. Bundan kaarä bän denedim pladı çizmää da dört köşeliklerä görä işleerim. Bu zamandaş tehnika hem pek meraklı bir iş. Новое. На самом деле это очень удобно. Büün Olga işleer bir resimnän, angısı 70.000 dikiştän zeedä kurêr. Вот сама работа. Здесь я подсчитала примерно 56 тысяч крестиков. Te bu uurda yakın 56.000 dikiş. Pladımı üç paya böldüm. Açan görerim, nesoy işleerlär benim kolegalarım, bana bu iş küçük görüner, ama halizdän bu pek büük bir izmet. Но лично я знаю, что это огромный труд. Gagauzların sayma dikişi ayırılêr içindeliinän. Onun baş prinţipi kruçalayıp dikmää. Platın ters tarafı da herzaman kırnak olsun lääzım. Здесь, вот здесь, вот здесь узелки присутствуют. Здесь я... Te bu uurda düümecikleri duymaa yakışêr. Yukarı doorusa bän başka tehnikayı aaramaa başladım. Ters tarafı pek önemni. Onun kurafı üzünnän uysun lääzım. Более натуральный, красивый, чтобы она совпадала с лицевой стороной. Sayılı dikiş incä zanaatını Olga kendi uşaklarına da vermää neetlener. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. "Mantar altında" masalını gagauz dilindä Komradın "İvuşka" edinci uşak başçasının çalışannarı hem terbiedinneri gösterdilär. Regional konkursu "Uşakların masal dünnesi" Üüretim bakannıınnan geçiriler ikinci yıl sıravar. Bu yıl yarışmaya katılan uşak başçaların sayısı 28-dän 34-ä kadar büüdü. "Mantar altında" teatro gösterimi gagauz dilindä rus avtorun Suteyevın "Под грибом" masalına görä koyuldu. Personajlar, yaslanın terbiedinneri, hayvancıklar süretlerindä. Sţenariyi çevirdi hem uydurdu Olga Patraman, gagauz dili üüredicisi Komradın "İvuşka" edinci uşak başçasından. Savaştık hazırlamaa kostümleri, dekoraţiyayı, hem uşakları üüredärdik muzıkaya görä imitaţiya yapmaa, hayvannarın duygularını duysunnar, hem onnarın seslerindän sölesinnär, açıklasınnar masalın süjetini. Bu en önemli, ani ana dilindä göstererlär bu masalları. Birliktä uşakları üüretmää gagauz hem rumın dillerinä, küçük aktörlar rollerini oynamaa neeti üüredicilerin hem ana-bobaların önnerindä durêr. Каждый раз у них очередное представление выглядит реально как в театре, ощущение как в театре. Хорошая постановка. Bu uşak başçasında herbir sţena teatro gibi. Hazırlık var, uşaklar rollerini bilerlär, meraklan da katılêrlar bu takım oluşlara. Bizä, analara, bobalara, uşaklarımızın talantlarını açmak büük zaamet. Yaslanın çalışannarı saa olsunnar. Юные таланты с разных сторон. Мы им очень благодарны. И это просто очередная порция счастья, радости. На самом деле, как в детстве. Спасибо им. Gagauz hem rumın dillerin ilerlemesinä "Uşakların masal dünnesi" konkursu çalışêr. Teatral yarışmasının geliştirmesinä deyni Antem programmasının uzmannarı yardımcı metodikayı hazırladı. Ama var postanovkalar, angılarını uşak başçaların üüredicileri dä çevirip yazdılar. Uşakların masal dünnesi. Bu konkurs için hazırlanêrlar pyesalar, üüredicilär, terbiedicilär, gagauz dilindä üüredicilär, terbiedicilär hazırlêêrlar pyesaları. Onnar birazı alêrlar hazır, ama sora onnarı biraz adapte ederlär uşakların yaşlarına görä. Bu takım, ani olsun gözäl pyesalar, çok muzıkayı hazırlêêrlar, dekoraţiyaları, kostümları. Bu iştä pay alêrlar, aktiv pay alêrlar bizim uşakların ana-bobaları. Uşaklar da çok sevinerlär, ani onnar baş rollerini oynêêrlar. Analar da, bobalar da var kuvetleri bakmaa, görmää bu onnarın işini. Genel üüretim bakanının uzmanı Lidiya Ostaş söleer, ani gagauz hem rumın dillerindä yazılı teatro pyesaları 2023-24 yıllarda tiparlanaceklar bir kolverimdä. Onu Gagauziyanın hepsi uşak başçaları kullanabileceklär. Svetlana Dimitroglu, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Haberlerin sonunda hava durumu. Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, yaacek yaamur. Lüzgär 8-9 metra sekundta esecek. Hava temperaturası Komratta gündüz kuracek 10 gradus sıcak, gecä 7 gradus sıcak olacek. Çadırda gündüz 9 gradus sıcak, gecä 6 gradus sıfırdan yukarı. Valkaneş kasabasında gündüz 10 gradus sıcak, gecä 7 gradus sıcak olacek. Siz siirettiniz haberleri GRT kanalında. Okuyun hem siiredin bizi GRT.MD sayfasında, YouTube'da, Facebook'ta hem Telegram kanalında. Kalın bizimnän hem sadecä ii haberlär sizä.